тиимэ буряадаар бүхэли үдэртөө гаража байха сэнхир экран үгы байһан байгаа ха юм. Тиимэһээ Буряад ТВ-гээ бии болгоходо бидэтнай ехэ баярлаабди. Тиигээл минии харахада, Буряад ТВ-мнай ехэ эдэбхитэй, залуушуулайш дамжуулга, хүүгэдэйш дамжуулга, эдеэнэйш дамжуулга, тиигээл тамир, соёл гээд лэ бүхы юумэн байгаа юм ааб даа. Дэлхэйн һонинһоо эхилээд манай Буряад ороной һонин, тиигээл оршон тойроной һонин, тиигээл хүдөө ажахы тухай гоёор юумэ харуулна, тиигээл эрүүл мэндэ тухай гоё юумэнүүдые харуулдаг даа. Тиигээл би бүхы танай дамжуулгануудые бултыетнай харадагби. Тиигээд минии һанахадамни лэ, энэ 5 жэлэй хугасаа соо Буряад ТВ-мнай ганса Буряадта бэшэ, минии мэдэхэдэ, соцсеть соо, WeChat дээрэ гү, али Монголой буряадууд харадаг, манай Шэнэхээн буряадууд харадаг. Мүнөө минии мэдэхэдэ, Агадашье баһа гараһан байна һалаа. Тиигээл бүхы дэлхэйн буряадууд манай энэ Буряад ТВ-тэй болоһондо баясажа, буряадаар олон зон харадаг болонхой.